Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayam. Intay ibasa ti Santiago. Kapitulo 1, versikulo 2, 3 kan 5. Kakabsat ko, ibilang yu aragsak no aglakam kay iti amin akita ti pakarigatan. Agsipod ta amuyo ano agbaligi ti pamati yung amang sarangat iti kastarigat. Patauden na ti anos yo nga agibdor. Ngam no agkurang ti siya sino man kada kayo iti kinasirip, agkararag ko maiti Diyos kat maikanto. Ngamin, managparabor ti Diyos, kan si aayat amang ted kadagiti amin at tao. Napagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Oh, Kylie. Apay ka ding agsangsangit ka man. Friend, masaksak tanak. Gapo iti pagpakita kanyak dagiti tadakkel ni Dondon. Talaga nga minadidak kaya para ka ni Dondon nga anak na. Gapo ta marigriga taklaan. Ay, kasta ka di, friend. When idim pa syarnak ni Dondon iti balayda. Idi na amuan dagiti dadakkel na amargrigat kamilaan. Naku na ti inana, asaan akas kanyak ti kayat dang agbalin amanugang. Kalpasan na. Pimanaw kaming kan ni Dondon iti balayda. Ay, kasta gayam. Naimbaglakit din Tasaan nga imala ni Dondon kadagiti dadakkel na. Si kamot gayam, Dondon iho. Naitulod mo kadimot lang, ti anak ti mamirmiraot, akayan ayat mo. Mama, Papa, apay kadiakas dyatin pakitayo iti kaayan ayat ko. Pinabay na nyo iti kas taunay. Apay iho, awan ka din ti makitam anasaysaya at ngam iti dayjay ababae. Gusto ti inami iho. Ngamin, sana may bagay ti pamilya tayo. Kadagiti kasdi a klase ti panagbiagda amarigrigat laeng. Anyan tulaang ti makuna dagiti tattao amakam-am mo kada kami kanimamam. Numaamuanda nga anak matgayam ti marigrigat ti manugangan mi. Nakababain, saan ka di? Naulpit kayo iti padayo at tao, Mama, Papa. Apay akasta kayo. Panagkunayo kadikit, makontento ak iti biyag ko. Gapo ta maipayo amin kanyak abanag akayat ko. Dondon. Pudumat. Gapo ta kurang ti panawin nyo nga ipapaayo kanyak. Awan pa'y awis ko kada kayo apinat gandak. Nukunak nga intay makimisa iti Domingo. Didak pulos patgan. Ngamin, tila negosyo, ti kanayon nga ininto na rin nyo. Dondon iho, amom ka di ti bagbagam Amak. Sige, ituloy ulat tanter aramidin nyo. Total, anak daklaeng. Ket awan ti bael ko amang lapad kada kayo. Anya? Ay, kasta gayam Dondon. Pangasim, tulungan na ka ni Kylie. Tama ang mat nung maupay. Pwede ipakita ka nung na dagiti dadakil. Kat mapanunot na di makibalik ka niya. Iso pangasim, hatulungan na. Di ka madanagan Dondon. Jaksar dengan abagbagaan ni Kylie. Agyaman na, Kulin. Awan anyaman na. O ala, agi na nakakitin. Tapno makapanunot ka, iti husto. Magda, honey. Da ka matlagayam dito'y kubo. Wan, honey. Kayat ko ti makalangab iti presko nga angin. Kayat ko launay ngamin ti kinapresko ti angin dito'y. Kabayatan ti panang buy-buyak kadagiti napipintas asapong anay mula iti aglawlaw ti dakkalabalay tayo. Kung agpaiso, honey.
Napintas nga buy-buyaan dagiti nagpipintas a masetas. Sakat dadakkelan. Oh, honey. Oh, apay ka di. Kalaat ang nagliday ka. Oh, ti anak ta, honey. Apa yan nagbalimbatan? Nagbalin mata na sukir manipod adan kayan ayat na. Iso nga inton bigat matlang. Mapan ko sarakan ti pagnanaadan da di babae. Takasaritak dagiti dadakkel na. Abagbagaan da ti anak da. Tapno adaywan na ti anak da. O sige, sikat ti makamu, han. Da kayo kaditi ama ni Kylie. Ay, huwag kabsat. Siya nga raw. Anya kaditi maipay ko kada kayaw. Ayan ti asawam takayat ko akasarita. Ay, mabitlang tayabak. Ay, mala. Sumrek kayo pa'y Saanan, dito yaklatan rar. Oh. Una yan, daytoy balayo. Anyan tulangan, ti makunadagiti tattao kada kami. No kastoy mati kasasaan ti pakaikamangan ti anak mi a pamilya. Ay, sana mabalin ti kastoy. Ay, adamot sa nga ilay. Naimbang nga aldaw yung kabsat. Anya ka diti maipaay mi kada kayo. Kan nakapasyar kayo mag. Umay ko lay baga kada kayo. Abagbagaan nyo ti anak yo. Tadaywan na ti anak mi. Anyan tulangan, ti makunadagiti tattao kada kami. No maamuan da amay salang anak ti marigrig at ti maasawa ti anak mi. No siyak amay sa. Di mi met ipilit ti anak mi iti anak yo. Agam saan met amabalin alapdan mi da. Tadama nga Roderick na kan panunot da. Apay adiyo kasarita ti anak yaw, madam. Nga isulaangan ti umadayaw. Ulita ka? Sana mabalin ama ikamang ti anak mi. Iti kaskada kayo amarigriga. Imun unan ang nagawid ni Pulin. Agpalingke pa'y kano ngamin iti sangpet na nga iluto na. Wenton doon. Imbag pa'y kan kwa na. Ngamin, naragsak. Kan awan parikat da iti kayan ayat na. Di mo na ituloy ti bagan. Maawatak ti kayat mo asawen. Don. Pakawanan na ko. Nga masapul nga aglin ni Patan. Anya? Apay. Anya ti makagapo. Gapo kanyak. Saan kayo nga kinkin na awatan kadagiti dadakkel mo? Panasim. Saan kumamot akasta? Akilaat-latan ti pangadeng mo. Ngam saan tamatlaan ang naragsak. Gapo ta dalapad iti ayat-ayat ta. Dagiti dadakkel mo. Di mo ang muno kasano kadagsan ti marikrinak. Tundon. Ang naswastan. Tadayta ti pagayatan dagiti dadakkel mo. Kasta kirumbang nga aramidan ta. Mama, ayan ka din ni Papa. Takayat kayo ang makasarita. Don, iho. Apay ang makong ungat ka. Ayan ni Papa. Kaya't kayo akasarita ko, nak. Ala, agtugaw ka nga. Tain nakayaban ni Papam dita sila di. Aday tamat gayapan. Apay, don, iho. Ada ka di pariko? Da kayo kan ni Mama ti dakkel aparikot ko. Makita yo itan ti bunga ti aramid yo. Gapo kada kayo. Nagwin naswas kami ni Kylie iti relasyon mi. Iho, kayat da ka lang nga ilisi iti mabalin a pagbalinan to ti biyag mo. Iso na sayad mo. Tani Kylie a mismo tinagdisnudo ang nakiwin naswas kan ka. Kinapudno na.
napan ko kinasarita dagiti dadakkel na abagbaganda ti anak da nga adaywan na ka. Makita yun dahi tanarami dyan. Ngimdi kay madanagan. Papa, mama. Natungpalan ti kayat yo ang mapasanak. Apay ka di akas na tilagam asimbang pat. Ada ka ti diyo na kinaawatan kami doon. Nana, nasakit man para kanyak. Ngam nakiwin naswasa kon ka ni Dondon. Anya, ay ngam apay anak ko. Agin inayat kayong mata, saan ka day? Anak, anya nga iti kunana. Nalapit, kagura nakitahan, tatang. Ngamin, kalat da ito'y apangadang ko. Ay, apay ngamin, akala at latan ti pangadang mo. Siyempre, masaktan at irik na jay tao. Ngam inlawlawag mo ka di, ti makagapaw, anak ko. Wen, Nana. Mauricio, awan ni Dondon iti silid na. Inak kumaayaban tamangan tayon. Napnapanan nga tanday diyang ubing. Di man lang nagpakpakada. Oh, na yan. Ne, ada nag-message. Mabit lang tabasak. Ang mga nuiso na ito'y. Iso ngagpaiso. Mama, kan papa. Di dakon sa pulan pa'y. Tawan matlangan ti serserpit ka na kayo. Makaamu akmatan iti biyak ko. Bye, mama, papa. Agan anat kayo kuma akanayon. Kat di dakon pakadanagan. Ayan ti anak ta. Pangsapulan ta kan kuana. Ay, ungag pa'y suhani. Ikagumaan ta sa pulan ti anak ta. Diyak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamag kan kuana. Kylie, friend, nadamag mo ka din? Tiyan niya, friend. Isumat lagayam aditan makitkita ni Dondon dito'y pagadalan. Taawan gayaman dito'y. Kasta ka di. One friend, apay, di mo amo. Saan? Tilang amok. Pimanaw ka nun ijabalayda. Napan ngamin dagiti dadakkel na ijabalay. Ket dinamagdan no adda amok maipapan iti panagpukaw ni Dondon. Iso ang mariribo kanak matlaang. Gapo ta amok asyak ti maysa ang makagapo. No apay at pimanaw ijabalayda. Unay matngaminan. Gala at ti panang i-break mo kan kuana. Kundi mo man lainik kan iti gundaway na amang ibagamat iti side na, friend. Mariribo ka na, friend. Sa dino nga taitan ti ayan ni Dondon. Kasano da ito yun, hagi? Talaga madanaganak iti mapaspasama kita. Di tapay nasarakan ti anak ta. Sa ita, ininot batan ang maluglugi ti negosyo ta. Anya ka di da ito yan ang mapaspasama iti biyag tayo. Ani, itala maamiris ko ti amin. San abalik uma, uray kastoy ti mapaspasamak iti negosyo ta. Basta lakit di saan ta napukaw ti kakaisuna nga anak ta. Adayo ang napatpatag ni Dondon hanggang tinegosyo ta. Anya ka di tinaskan nga aramidan ta. Di mo ka di malagi ti reklamo ni Dondon kada ta. Uwan, malagip ko, ani.
Tunggal awisen na ta amapan makimisa. Pulos adita mapatgan. Takasan o, sayangan tama ti aldaw ta para iti negosyo. Ang ita, ininot lakad nga rod ang maluglugin ti negosyo tayo. Diyak makaturog. Kumusta nga taitan ni Dondon? Talon atawan tinapalabas, manipod nagpukaw. Basol ko. No saan ko kumanga in-break? Saan kumamat ang nanayunan ti daganisan na? Takas jay lang arudan, dagiti dadakkel na. Ngam in-break ko palaang. In-break ka, Dondon. Gapumatlaang kadagiti dadakkel mo. Nalpasan ti misa. Adulat mo ti makimis-misa dito eh. Nabayag mo tinadyak imay dito ang lugar. Isang nga ure adayo ti ayan ko. Imayaklat ta. Takailip ko mo dito ang lugar. Dondon, iho! Oh, ni mama. Kadwana ni papa. Anyat ko kuanda dito eh. Imay da ka din nakimisa? Saan mo't asigod ang makimis-misa da? Jak pagbabawihan ti anyaman ang napadasak. Kabayatan ti adayok kada kayo. Gapota kayat ko nga ipakita. Adyak mang namnama iti anyaman nga adda kada kayo. Mama, papa. Isa o mas pinilik ti tumakder iti bukod ko asaka. Oh, iho. Pakawanan da kami kuma. Dakal tinagkurangan mikan ka. Katinegosyo tayo. Ininot matlang analugi. Kat marigatan kami ang mga subli. Pudno day ta, iho. Nalapit. Palagip kada kami ti apo day to eh. Kaputapulos asaan kami ang makimismisa ini. Pulos, adi miinikan iti panawon ti Diyos. Naglawagayam daytoy a close, Jim. Ita lang amin ang makaumayang sa po iti concert for a cause. Para iti may sa a cancer patient, akabagyan ti may sa akaadalan mi. Madam Damalaan, mangrugin ti programa. Mangbiro kak iti komportable a pagtugawak. Anay ko. Ading, okay ka kadilaang? Pasensya ka na. Nasipngat ngamin, nailat ti pagnaan. Gaputan agado ti tao. Okay lang, Manong. Sige nga, Rod. Tila nga. Ti boses na. Kasla ni Dondon. Kasano ko mga iso. Nakutong dayjay. Medyo nangisit dayjay lalaki. Naklangan agbero kiti pagtugawak. Dituyak langan na banda. Tapno mabuyak ang naimbag dagiti ag-perform. Makitak idaan na imbag. Ading, mabalin ka diya, pakidenden basi. Makiabayak man. Awan namin bakante atugaw, ijay. Mabalin ay makiabay? Sige. Sikang agpaiso. Dondon. Wen, isyak nga ron. Kumusta ka? Sa baliitan tilangam. Kastoy ti lang nga. Tinagdalan iti padas ti biyag. Ba nagapagyamanap nga? Tanudyak na padasan ti rigat? Sana ka nagbalin anatibkar. Agyaman at tapinat gamtikid daw kung agsarita ta iti dayto ediso. Natal na. Kanawan matatao.
Uwen, Don. Ngamin, nabayag nga inururay ko daytoy akan ito. Tapno makapagkidawak kan ka iti pamakawan. Iti panang waswas ko idi, iti ayan ayat na. Gapo kadag iti dadakkel mo. Sa anak-anak balin anatibkar idi. Kinagura ka mat. Gaputa nagpailuyosak iti sakit na marikriknak. Jak kinid daw daytoy agundaway. Tapno balsan ka. Nadikit, agyaman nakiddikin ka. Gaputa babahan iti kas dyan na pasamak. Nasursurok, ti agbalin anatibkar. Nagmaymaysa ka iti biyag. Ngam naanusam ti anyaman arigat mo, Don. Talaga kasta, Kylie. Kabayatan ti adayok. Awan sa bali, anagbalin na kalasag ko. No sana tinamarswa. Uray ka sa no sakit tinakam ko, kadag iti dadakkel ko. Jak pulos binaybayan ti relasyon ko iti Diyos. Kablaawan kayo, itinaragsa ka pa nagkalay sayo, Kylie, ha? Don, iho. Agyaman na, mama. Agyaman kami. Kablaawan kayo, anak ko. Naragsak, nagasat a panagkalay sayo. Ay, kamaudyanan na. Dakay metla ang tinaituding para ititunggal may sa anak ko. Huwag nga ron, abalayan. Mala, agsasango tayo mangkit di abangan. Umay kayo, nabalayan. Abalayan! Tunggal banag, ket adda pagpatinggan na. No adda panawan ti panagliday, dumtengtong matla ti panawan ti panagragsak, ket magunod mo ti baligi, kas bunga dagiti sakripisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.